El bruxismo es apretar o friccionar los dientes, frecuentemente en las noches mientras se duerme. Esto genera un desgaste anormal de los dientes, inflamación de las encías, alteraciones del sueño y cefalea o dolor de cabeza. Puede aparecer a cualquier edad. Su causa puede ser física, debido a la contracción excesiva de los maxilares o quijada, para lo cual debe ser valorado por el odontólogo. Pero su causa también puede ser psicológica, debido al estrés, a la ansiedad o a la impulsividad.